គណៈបកភ្លើងទៀនដែលជាគណៈបច្ចុប្បន្នធំជាងគេមួយនៅកម្ពុជាប្រកាសថាខ្លួននឹងចូលរួមការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងសមាជិកព្រឹទ្ធសភានៅថ្ងៃទី 25 ខែកុម្ភៈឆ្នាំ 2009និងការបោះឆ្នោតជ្រើសរើសក្រុមប្រឹក្សារាជធានីខេត្តក្រុងស្រុកខណ្ឌនៅឆ្នាំ 2009ដែរនេះជាការបោះឆ្នោតបែបអសកលបន្ទាប់ពីគណៈបកភ្លើងទៀនមិនត្រូវបានអនុញ្ញាតឲ្យចូលរួមប្រកួតកាលពីការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងដំណាងរាស្ត្រកាលពីថ្ងៃទី
thiên cả nạp bạc lương thiên bàn khu bình chạy thà. Cả nạp bạc này xâm ra chơi rơi chốt cả nạp bạc nà mùi nông xâm bọn nạp hiếp tờ nạ quất đảm bày riêng chóng bình chí bài kỳ chôn cho chmua xâm rạp cả bạc chân nọt chơi tăng xâm chức bật giúp hiếp à nạp tì prám nâng cả bạc chân nọt chơi rơi krong bật xa rê thần ni khát krong sọc khăn à nạp tì buôn chân nằm bì bọn mà bì buôn. Sau một trận thắng, cơ sở mà tới nội tại mình tranh lịch khách bên trận sầm bột cầm nát ở cái nạp bạc lượng tiền lần vinh nhổ lấy. Bên top pi cái nạp bán đi à an thá, bạn bắt sầm bột cầm nát đòi xa tại miền ca rớp ô yộc tì sạ ca tại tại cái nạp bạc sừng cừu chiết nội chín năm pi pòn đập rồng pi. Cả bắt sầm bột cầm nát đi hái đại thừa ở cái nạp bạc bạch trắng đi mình ai chủ rùm cả bạc chén nót chưa tăng đầm nàng đi cả bị thay thì mà phải bay khai cả cái đá cần lòng bọn đi. Đội chín này chúng rơi trong cõi được bọc cái nạp bạc đi cứ tự chọn sầm pòn đập hiếp chúng mới cái nạp bạc chấm luôn bay tiết. Cứ cái nạp bạc chán tiệm khám ái, cái nạp bạc bạc chiếc thơ bạc tay một lột hán, cái nạp bạc cài tổng đông Campuchia. Cả chọn xâm phòng đặc biệt đại cát lãng cao bị thay thị đọc khai tổng lá nút, cứ đồng bày tìm khuôn cho rung bọc chân nọt chân tăng xâm mạch chất bạc giúp hí à nạp tì prám, nâng cả bọc chân nọt chân rửa cọng bạc xa rê thần đi khát cọng sọc khăn à nạp tì buồn. Xong một trận thác tu ong để trao tranh được bọc chân nọt bài bạc xa có lý, cứ chia xâm mạch chất bạc giúp hí, xâm mạch chất cọng bạc xa không xâm cắt để chọc chân nọt nội chân nằm bị bọn mà phẩy bì. ขณะได้ขณะปะเพลิงเตียนเมียนเก่าไอ้กรมประชาคมสังกัดเชียงปีปอนเก่าไอ้จบลำดับตีปีบรรทออปีขณะปะการนำนายบัดตามขณะกรรมธิการเจริญจำกับบัชนาทกาบัชนาทเจริญสมาชิกประสเพียคือเจริญสมาชิกจำนวน58รูปได้ใจเชิงเชียประมาณใบมันดลตุเตียงประเตการการลังกูอกสมกรในอำเภอหนองดมนุแปปอนตันการชอบบอกตามประปอนออนไลน์นั่งประตบัตการคาสิโนคือเจ้ากระไดบารมุยนักนุ่งจำนาวกระไดบารมสเตปีปัญหาสติมนุมูจำนวนเทียดได้องค์การเอ็มซีอินเตอร์เนชั่นแนลได้เป็นโจทย์ตะนุ่งระบายการระบกลุ่นจีระบายการเตรียมได้เตะกรมการเงียบเป็นอาชีพสกอลตามการกำหนดยูพีโอได้นั่งเตะเป็นกำหนดตราสติมนุระบกกัมพูชีนุ่งเนียมจีรถสมาชิกองค์การสหประชาชาติในข่าวสุพีชนำปีปอนมาไปบุญคังมุกแปปอนตันปัญหาจุดมนุระบายการระบบ Amnesty International บางกลุ่มเจตหาติดตั้งประปรดอำเภอจุดดมนุชิรานในแต่บักดมนาคะหนึ่งมันเตอร์บันบัดปัดประกาศนุไลประตูใบจีจุนละเมอโรบโรเนตระบานอันยทกัมบูจิโรคขึ้นตามระยะการจบบงกราบขนงกรุงพนมเปญหนึ่งประเซนุกใดการปีการกันยาชนำปีปอนมาภายปีในรีการพิเศษองการสหประชาชาติบานาอังปีการโซเซตการรัฐาภิบาลกัมพูชีได้กลุ่มเจตหาขนงกรงประเซนุไตมุ้ยอาจมีนจนดงกรุปีการจุดดมมนุนิดอตดับมือในไอโนในจุดปูมกำนานกวยกับสมกรณ์นี้ในรายการพิเศษยูเอ็นรวมจุดมุ่ยอดดอมสนองการตัวตุบันตุกสติมนุโอเอชซีเอโอบรรจับประกันทางอันยาทกัมพูชีอาจมีนชอบแปะป้อนแต่ในการตัวตัวยกสมโนปีเนชอบบักออนไลน์หนึ่งมาจากคาสิโนแตงนี้กราบินิตาม Amnesty International ดานานี้จนรวงกลัวกล่าวอำเภออำนุสทอกรุบรูพีบกล่าวอิตรบานจุดสงกรูดาวอัญญทกัมพูชีปุกเกจิจรันก็อิตรบานอโยกแต่ด่านเนอมาชามาดูคมแข็งจนอันตาประวัติจิจรันคายจีบันโตได้มินและขณะนั้นแตนตับหนึ่งขมีนอการตุตุบานกาปรึกษาภายในเพื่อฉบับจีดามมันแต่ปนกนงการในจิจรันจนรวงกลัวปีการจงดมนุแตงนี้ก็อิตรบานดมระอ้อยบองทลายหาพองได้บรรดาปีการก่อสมกอลเคยยังโดยชนะ Amnesty International บานพดอลอนุสาอุรธาปิบาลกัมพูชีตัวตัวสกอลจนรวมกลัวโดยการจุนโดหนึ่งทนายทาสจริพิบรบปุเกมันตรบานดอฮดหนึ่งไอตัวตัวบานกับพดอลปรึกษาภายในเพื่อจะพับทำการจำบัดตุนตมนุนีเตอร์ประกาศควบคุมตัวต่อในรูปพอดพิการจุนโดโดยจีการควบคุมภายในเพื่อจะพับการสมรสสมรู้บรรจุปุเกแต่การปฏิกรรมนัดเว้นเป็นเมียนการสนับสนุนปีสมัยขลุ่นหนึ่งขณะได้สถานเพียบเมียนสวัสดิเพียบจีพิเศษจุนปุสตรัยกุมารหนึ่งกรมมนุษย์เงี่ยงกลัว
សូមបញ្ជាក់ថាក្រៅពីបទល្មើសជួញដូរមនុស្សនេះក្តីបារម្ភស្ដីពីបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សមួយចំនួនទៀតដែលអង្គការ នៅក្នុងប្រទេសចិនរដ្ឋាភិបាលបានប្រកាសក្នុងថ្ងៃសុក្រទី20តុល្លារពីការរឹតបន្តឹងបន្ថែមលើការនាំចេញរ៉ែក្រាហ្វីតការប្រកាសរបស់ចិនបានធ្លាក់មកក្រោយពីរដ្ឋបាលអាមេរិកបានបង្ហាញចេញក្នុងសប្តាហ៍នេះនៅវិធានការថ្មីមួយចំនួនដើម្បីរឹតបន្តឹងការនាំចេញសឺមីកុងដុយទ័រនិងម៉ាស៊ីនសម្រាប់ផលិតសឺមីកុងដុយទ័រទៅចិន ការរៀបរៀងនេះត្រូវបានចិនប្រឆាំងដោយចាត់ទុកជាទង្វើខុសនឹងច្បាប់ពាណិជ្ជកម្មអន្តរជាតិតែទន្ទឹមគ្នានេះកាយវិការរបស់ក្រុងវ៉ាស៊ីនតោនក៏មិនបានធ្វើឲ្យក្រុងប៉េកាំងឈរអបដៃនៅស្ងៀមដែរចិនបានប្រកាសក្នុងខែកក្កដាថាការនាំចេញផលិតផលមួយចំនួនដែលមានផ្ទុកសារធាតុ ហ្គាលីយ៉ូមនិងយ៉ាម៉ាន់យ៉ូមនឹងត្រូវទទួលការត្រួតពិនិត្យតឹងតែងគួរបញ្ជាក់ថាហ្គាលីយ៉ូមនិងយ៉ាម៉ាន់យ៉ូមជាវត្ថុធាតុដើមសំខាន់ដែលគេប្រើសម្រាប់ផលិតបន្ទះឈីបចំណែកវិធានការថ្មីបន្ថែមពេលនេះគឺរឹតបន្តឹងការនាំចេញរ៉ែក្រាហ្វីតដែលគេប្រើដើម្បីផលិតថ្មលីធ្យូមសម្រាប់ទូរស័ព្ទដៃនិងអាគុយលីធ្យូមសម្រាប់រថយន្តអគ្គិសនី តាមពិតជាស្ថានសិក្សាភូកាសាអាមេរិកផលិតកម្មរ៉ែក្រាហ្វីតក្នុងលោកចំនួន 65%បានផលិតនៅចិនចំណែកតម្រូវការរ៉ែក្រាហ្វីតក្នុងលោកនឹងត្រូវកើនឡើងដោយសារតែមានកំណើនតម្រូវការរថយន្តអគ្គិសនីនិងអាគុយលីធ្យូម ចិនតាមរយៈក្រសួងពាណិជ្ជកម្មបានលើកយកហេតុផលទៅពន្យល់ថាចំណាត់ការរបស់ខ្លួនជារឿងចាំបាច់ក្នុងការរក្សាសន្តិសុខនិងផលប្រយោជន៍ជាតិ ក្រសួងពាណិជ្ជកម្មចិនដដែលបានធានាបន្ថែមថាអ្វីដែលចិនបានធ្វើនេះមិនបានសំដៅទៅលើប្រទេសឬតំបន់ណាមួយទេតែទោះជាមានការធានាដូចនេះក៏ដោយក៏គេដឹងថាចិនចង់វាយបដាក់អាមេរិកវិញគួរបញ្ជាក់ថានារយៈពេលប្រមាណឆ្នាំចុងក្រោយនេះពាណិជ្ជកម្មនិងបច្ចេកវិទ្យាជាចំណុចស្នូលនៃភាពតានតឹងរវាងក្រុងប៉េកាំងនិងក្រុងវ៉ាស៊ីនតោន ការពិភាក្សានេះប្រព្រឹត្តទៅសឹងភ្លៀមភ្លើតក្រោយពីលោកប្រធានាធិបតីរុស្ស៊ីវ្លាឌីមៀពូទីនបានបញ្ជូនសារទៅសភាដូម៉ាតើប្រទេសរុស្ស៊ីគប្បីសារល្បងឡើងវិញឬទេអាវុធនៅក្លេអែររបស់ខ្លួនជាលទ្ធផលនៃការបោះឆ្នោតក្នុងសភាដូម៉ាដែលជាសភាជាន់ក្រោមនៃរដ្ឋសភារុស្ស៊ីគ្រប់តែពួកអ្នកតំណាងរាស្ត្រទាំង 400 ឆ្នាំបានកាលក្នុងឆ្នាំ2000ដល់អន្តបត់នៃសន្ធិសញ្ញានោះដោយក្រុងមូស្គូការលុបចោលនេះបំបះឲ្យកើតឡើងជាបរិយាកាសភ័យខ្លាចចំពោះការងើបឡើងវិញនៃការសាកល្បងនុយក្លេអ៊ែរនិងចំពោះការរត់ប្រណាំងបំពាក់សហភាពសូវៀតរលំរលាយទៅមិនដែលធ្វើការសាកល្បងបែបនេះទេការសាកល្បងលើកចុងក្រោយធ្វើដោយសហភាពសូវៀត គឺកាលក្នុងឆ្នាំ1962លោកពូទីនបានប្រកាសនៅដើមខែតុលាថារុស្ស៊ីអាចលុបចោលការផ្ដោតសច្ចាប័នឬសន្ធិសញ្ញាហៅកថាទីសិនជាចំឡោយតបនឹងសារដ្ឋអាមេរិកដែលមានព្រមផ្ដោតសច្ចាប័នឬឯកសារនេះឡើយខ្ញុំនៅមិនទាន់ត្រៀមនិយាយឡើយតើរុស្ស៊ីត្រូវឬមិនត្រូវធ្វើការសាកល្បងឡើងវិញ លោកពូទីនបន្តមកទៀតទាំងអួតអាងអំពីការអភិវឌ្ឍមីស៊ីលថ្មីៗមានកម្លាំងសែនខ្លាំងក្លាដែលអាចពំផ្ទុកក្បាលនុយក្លេអ៊ែរសមូរបែបតាំងពីសង្គ្រាមឆាបឆេះនៅអ៊ុយក្រែនក្នុងខែកុម្ភៈឆ្នាំ 2022លោកពូទីនអូសានិយាយប៉ះលើការប្រើជាយថាហេតុអាវុធនុយក្លេអ៊ែរសន្ធិសញ្ញាហាមប្រាំទាំងស្រុងការសាកល្បងអាវុធនុយក្លេអ៊ែរពោលគឺនៅលើដីក្នុងអាកាសនិងក្នុងទឹក ហើយកថាទីសិនត្រូវបានបើកចំហសម្រាប់ទទួលការចុះហត្ថលេខាគឺក្នុងឆ្នាំ 1996 ប៉ុន្តែ
Việt Minh Ban châu chia thua ra miền xa lời, bí bà rúa, Việt Minh Ban tự tù cả bà rõ xa chà bắn, đòi châm nguồn bà tích đại trời ca chia chạm bách, vì khăn ông châm nông xa xa buồn bà tích. Đại miền nơi lưu đánh đầy khốn, cứ ti tăng nơi kia nề nế, bê đai xoắn thích xa nhà ní, bàm bà rõ xa mộc. Cả bà rõ xa chà bắn, chia tùng vứa, đại xô ở khuyên thả, rõp nụ ánh, dô bà rõm chọc khốn, tư nâng cắt tập cách, cha anh đòi ai cả xa nục. Rusi, bà răng nâng ông kli. Bạn phá đó sẽ trả bản, bọn tại xã rốt Ả-mê-rích, chân, Iran, Egypt, Israel, còn tại bàn trong hành thật lệ khá, bọn tại mình bạn phá đó sẽ trả bản tỷ. Trong nay, Ấn Địa, Pakistan, Phô Rê Khang Trường, mình bạn trong hành thật lệ khá, có đôi chiếc mình bạn phá đó sẽ trả bản lời. Mà ước nghĩa khang dụt ra. Thằng ấy ông kiến nụ, muốn đo ca bọc chân nào này phụ nạn đồng nàng riêng, bảo thiên sư phía đủ mà, lưu vẹt chết là vô lờ đình, bàn thật lệnh thà. Trời tới lúc cháu, cả phá đó sẽ trả bản nụ đòi khổng một số cả phí mà phải bấy nằm mồn. Đã bấy cả phía bà chí phô rõ rủ xí, nâng trô trông ai xe mạc nế dốt ra nơi khổng lục. Cô xăng phát thân đôi tỏ tử, khổng hoa sân tàu, trời tới dù chỉ riêng rõ hộ tử. Thả án nụ trả phía xa rõ nằm rích, mình đai nô mốc nơi ở vấy đài lõ xa lời. Lục vô lưu tin thay em trang lúc mặt thả, cả lúc cháu, cả phá đó sẽ trả bản lưu xăng thị xa nhà ní. Cứ bắn đa một phía sông kìm, để tạm dụ bỏ quốc bằng xe lãng, đòi khổng Washington nâng khổng Brussels. Tôi nâng Rússi, mà là hỏi bàn chìa ca cung riêng bạch bọn đồng râu ở Rússi, rốt đồng nó sẵn mây. Tăng phía phía chạp đám bảo tịch bạch ca về xâm rốc từ lưu Ukraine, lưu Vladimir Putin, bàn chạy chế tràn lược nâng cầm bạch, từ lưu robot mình xài phía áo vụt nước lẻ. Bình mùi ra đời cái đau còn lòng thử lưu Putin bàn chấp đám phong riêng áo vụt nuclear tạ tích. Nếu Belarus, Prote, đã chung nước bom phốt nâng Rússi, nâng đáy bom rao chiếc phiến, xâm rạp Prote bắt cả vì lục Rússi nâng Ukraine. Cả phía khai công phép Rússi bàn phá tự hỏi, sẽ mang chất cập hiệp khuôn, không xôn thị sinh nhà, sẽ lấy ông bì cả rùm xài xe phía vụt nuclear hai thái New Start, chốc khi môi xa đọc Ảm rích không chăm bì bọn đọc. Đại chỉ cách bóng tiên thuê phía kỳ trong cả rối rô viên ở Rússi nâng xa rốt Ả-mê-rích. Lúc Putin thay em tiền cháu bà chạm lục, thả chết để không bọn ở trong một số, thay lẽ không bà ra chơi dụt ra nơi Ukraine tầm đồn. Dạy đây xâm rạch, rô bò Rússi lúc cháu cả bà đó sẽ trả bàn lưu xoắn thị xe nhà tí xến. Trước bàn bò rì hà chỉ ai cả chắn, đòi rô mô hà âm nai khẳng lệch, bà thiên nơi thấp rây Ả-mê-rích lúc cháu bày đánh, mưa khuyên dạy đây xâm rạch ni. Tha chỉ không học thôn thổ. Rússi đại bọn to kê phí mô hà âm nai sổ Việt. Rúm chí mùi xa rốt Ảm rịch, đắp nông đại khuôn, bao tới khai sắp phía rồi. Này rô tế áo vụt nực lễ đại sắp thái miên nơi khuôn lục. Bắt phí xa chì vật. Bởi xa là dìa, hòn miên xa mạng đâm tế, cúp ạ xa tầng, nhạc châm khô. Cứ khát đúng không ạ? Tại là lấy cô ra ngay, cô hiếm lộ bao nhiêu mươn mà quán không? Nhưng chân anh bị đọc mươn tới đọc ra mươn này không mà các bạn. Ở chỗ một con lộ bao nhiêu mươn cứ cót khát đúng không? Chắp đàm trên châm bị cô chùm luôn bằng bí cơ báo càng rồi hốt đó rộp bọn cơ báo đòi bà bếp bằng 7 năm. Nên cứ chế bọt bị sáu từ bọn lộ hút liếng đại chế cả sẽ có nụ khai tập bồn khu mùm. Lộ bàn nghĩa mà chắp đàm mốc rộ bò trên châm cô dọc sách nâng trên châm cô dọc côn từ tù bàn chốt chơi khắng. Đói khăn ông mùi thường ngày ai lộ cô tránh bàn đọc của báo cao bì môn chân năm bì bòn mà phải bày. Bọn tay nội chân năm đi lộ này dây thá, lộ sơ tài chọn bọc bóng mốt bòn này cháu đòi xa tài sách cô nòm chốt đua tìm xa cô khám ai ngớp lại ruột. Ủa mùi thầm bố nhưng đâm ra đây có lưới là xa lưới tình tình khô làm tờ các bạn. Chúng đâm ra đây ngày đó tôi nhìn chân tòm tờ các bạn nó ngồi dâm chân mặt chốt chơi đó. Tần bán khăn xuân thì đã bị cám khát ôi. Chọc vào ngày nòm dưỡng ở dưới khờ rộng, dưỡng đám xe mạng làm ấy đấy, nhưng thưa tạm khóa tất, đó bị toàn đọc vào mùi mà ra lẫn, nhưng càng cố gắng chức mà toàn quá ra lẫn. Và chứ bọn này, cả sự tham là bảo lộ hút liếng miền phía tây đầy chiếng đọc hạch tá, túc xâm rạp đám xe máu trên châm cố, nâng miền phía tây đầy đám rích cho trần hạch tá thêm tuyệt phòng. Cả sự tham thấp bùng khổ mùm này cứ miền trên châm cố dọc sách, nâng trên châm cố dọc cồn. Cô dọc sách cứ lộ trên châm xâm rạp tại phút cung lục nông khách thấp bùng khổ mùm tại phần nào. Đòi lộ miền nẹ chui mơ thai tòm cố bảo màn chết đọc nẹ, nâng mơ ca khô trâu lơ cố chết một bọn các bà. Chùm nay ai ca chùm nay tôi lơ bạc khai bọc của lực cứ lộ bàn mốc bì ca lụi lên một cố chia bạch chằm. Ồ,
phải cố đừng những lộ mình bàn mà cái bàn này là cầm có bàn tại tìm mơ chiên bay mơ đấy bàn này dừng chân ngay trên cầm có cái áo là nhất sao bàn trái bàn này mà tụt con cầm có nó thì ngay sao trái thì chú yên người ta ở sao cái ai cũng mà còn lặng tăng bay phong ngày thó nhưng bàn tì bay mơ làm ấy bàn này chạy độ được lặng càng phong ngày thó đòi xong cắt bọt bị sọt chết đọc cho năm nụ nóng bốc bò trình chấm cô ní. Lộ hút liêng ai bị chịu bà cô đầy chư lùm mồm bàn được luôn ánh, đòi mình chạm bách từ rốt bên sát nụ lời. Sát cô đầy lộ tênh bị cắt xe cò mốc, cứ miền riêng xuống xuống, tại bề dụng mọt đọt liêm lộ chạy thân năm thầm lẽ sát lật nâng bóng bón chùm này bị bí tụ bày khái. Cô mùi cơ bá bàn can thầm ngôn chân lọ 100 kg. Cô mùi cơ bá lộ ai tụ tọt tấu lộ chùm nánh bán bị chất sập đô la, từ đó bị đôi 20 đô la. Nhóm tìm ngôn mấy anh châu chế chúng ta ra tới cho là chẳng bị toàn học thầy bay đến cứ ngất trắng mong ăn miền bàn nơi miền cả cái ta mà đã mở trong văn toàn khác thì mình rụp điện xôm của bước các sẽ có hút liếng cứ mình đã qua lại nấu xâm liệu bằng vẹn của áo thầm mấy thầm mấy tôi nói áo thống đôi nét vơ các nông mà xin ra trịa tại quạt bàn dây tha quạt sở bài chất nâng mốc rồi bỏ mùi ní và tu hút bay chia mình xa lôi càn tiếng đai rộp mơ nửa lạc ở đôi, tại lúc bàn xoal cố nếp bê bạch bó nít chết mùi bọn của bà tiết bà kết chỉ lối có mình tịnh hữu đài. Ủa, nhưng tôi chết ở ngành mà tôi bị ắt khát lắm không? Vì tôi thường chẳng như trong chốc tiếng này có ắt khát. Nhưng người ta đi xa với chốc thóc, anh ấy có những người tôi cho bán mà không có được thóc cũng chẳng tịnh. Được thóc tôi mà mơ đi toàn ấy, anh ấy như tôi cho bán mà. Đó tôi cho là thân nạn nâng thế, tôi cho bán. Người cho người ta mà mơn tì toàn mà mơn ấy. Anh ấy dân tình cho nó thọc để bởi thay dân một bàn mà mơn nhé. Dân tình cho đến bảy toàn. Dân là đi chân anh đâu. Đó kia xung khát nó nên tìm xả. Bạn đã nên tìm xả nó khát nhé. Cô dân người ta bay khai dân luôn. Đó bay khai nên là tính từ khát. Thì cho là tì. Môn phê nghĩa mà chạp đàm rồi bò trên châm cô này, lộ hút liếng cứ chia các sĩ cò đàm rích đàm đàm bồng lái. Mà rích rồi bà lộ lộ bàn thay bằng tay còi mốt, mà rích ní có bàn thay thay từ mình. Ai lâu ní, một bò trên châm cô bà lộ có không phong được chút bà nhà hả? Đói lộ dô tha một bì cà nóm chô cô bì cà bà tế, tớp ôi cô nó không nóng sốc, mình miễn tìm xa. Đó bè lâu rừng tìm xa bà bà phê chứng là lâu ở trên mình. Nhưng trong châm châm ở đây nên tìm xa nó thân nặng nặng lâu này thì mình có lộn quán. Thì mà buồn quán là một quán là ấy, chứng là nhầm châm nó mang tha chô cháy đi. Thế xin là đến nay thì chân cứ bà ra cháy được học nghe. Còn như chụp chơi với ai mà tìm xa nó tìm chẳng nhận chẳng cố này thì không muốn là mình không chạm được tìm toàn Facebook này bởi ra tìm toàn Facebook này thì chẳng cũng có phạm sẵn nhé. Cả đại cô rùa nó có nông sốc chế tè bằng tò thật lẽ thay dàng cùng hốc bởi ní trọc bàn các sự có môi trường luôn sẽ đây bằng tổ thá. Một bì ca hô chô này sạch bằng cọ sạch cô bì cao bà tê. Xâm rạp lộ hút liếng có dô mình khóc nếp bằng màn lời. Ừ, mình sẽ đăng ra bằng tay bởi tạm nhầm xung án mới bà dì cô mọi bị cài nhẹ cái lan thông cắp cô mọi bị cài á để đào bị cô dừng chân không sắp quạt cắp đào quạt cắp giếng cô không sắp quạt tay nghe cái bàn tay ăn miếng nhẹ tính thì thao của nó phải quạt nhẹ cắp nâng quạt đằng thang miếng nhẹ tính quạt tính và thao con này mà nụ ở mưa nhé cái ngay cái chọc tràm rồi bây giờ nó chọc tràm rồi chọc là hốt mà phải quạt ăn miếng chi xa quạt chỉ để nữa đâu. Tôi chỉ rằng là có đói cả sẽ có để mình bỏ vì sao chỉnh chấm cố chốt chơi rụng đi. Còn mở khởi cho cả đá nếu có nông ca bổng rích một robot chỉnh chấm cố nếu có nạ đe đầm lại cố rút cho thóc bẩm đi. Cứ phương đề bà rí chứ nhận bắt đầy bỏ chó bởi con này thà đủ sân là đi nâng chăng tiết. Thì toàn ở Facebook này là đi chăng tiết cứ dân con từ tôi dọa bán này. Cứ dân chăm chăm tìm xa này. Lại đọc về bên này thì thao ngang tí của bà. Thì chỉ bỏ đó là có thông chấm hả? Đó là dương này thì dương này là thao ngang đến cái khát của cô xin một ngày với ác trọng đi một mừng để đó dương độ bàn phần mấy toán cái khát nhàng nhưng nhầm chạy cái ta vươn là hồn ở mên lôi nhật kia vươn là hồn lộn phần lăng kinh trường mấy đất đọc ta vươn lôi nó đến cô nâng hồn ở mên ta đổ lôi từng nạ bàn vươn là cái cô nâng bàn lôi ở mên đổ từng nạ bàn nhưng đổ bàn từng tình đầy mà hạt thấy những đổ thấy những thôi cô gắn đấy tình đây mà hạt tơ đó về lượng xa đất bàn là mình ăn cái là lượng đấy lượng tình đây thì tơ còn bên kia từng rạ này toàn đấy bây giờ từng mai thay về là hồ tục đêm ngày bồn tiên với đây thì nổ bởi khi thơ ca đó thì anh xin bồn tiên mà đấy cái từng rạ đấy từng rạ bàn nên nó thì nổ mà ngày hôm nay thì cây dọc như kì hôm nay mình mẹ rõm tốt chất anh chị vượt đây trong xâm rạ đấy thế bạn ừ mà tốt chất bởi vì
bình năng viên thả dập bà màn đấy bởi dương tra đi cả lãng kế gọi nó mơ bươi khóc trấn mà như thử xuân ấy mà. Anh ấy ai thả đi xa sử bài chất rư môi cơ chùm rong nổ chất phong đấy tự bài thử ban bằng chân càng gì này. Bà bởi dương sử bài chất bằng thử ban bởi dương hát sử bài chất dương hát thử gặp tinh chất và thử bán càng gì ấy. Tại vì tinh chất sử bài chất là tư dọc bán.